Hello. Hello. Morning, sir. Morning, mane. Da nelitum Bithung pen ha. Mane. Waisong, Waisong pu. Waisong Bey ma? Kali. Tisso ba. Oh, ta putha. Son son lo sir. Non mat party alam ta ho. Party nelitum ke thangthe. Kali Angtong atum ne hini dokok pu mante non ne. Itum hini do-i pu ta pupe ba aning hanglo. Itum ke. Kali non ba nelitum ke nangchinine dolo he. Itum ke J I Kathar sir hai nangpo lalo. Ini beda hai chokche de sir. Ya. Kali inte latum le kaprek lo ma, la Bikram sir atum pen pen ne. Kopilo Bikram, J I Kathar MP phai aphansi klem nangpo, anuttin ta. Lasi van anuttin ta, kali nelitum motive ta, ke lasi. Nelitum nangklem nangklem dun bom le he. Chinilo. Sitame non bang manghu mangram ereson dokok lo ti ya. Ai, lati kapamanghu ke latum lo, Angtong atum si majok pe da chingvai ve atum behau la Amreng sora phone nanglo. Cholo sir ason ke latum keklem tavret pu. Keklem ke mesen ta hai. Seta Central Committee pen chingvai sir si klem nangji pulo pusi nangpu latum ta. Aman ta Central kalang pen lo. Nelitum chingvai ave ma? Ave? Latum det si klem ong det pial lo. Osomar angse mati, nelitum ta. Majok nama si Central Committee majok ta dunde ma nelitum aning vang si meeting dam. Tumi ta hapu Sixth Schedule awareness, ani seta dharna, Dongka ta ani seta dharna lo mati ilitum. Lason dolo. Athak si, non ako Phuloni ta ako dharna do thulipo. Non ba, monit rekom puthak ke lason hini thom dokok pulote koson ma sir, nelitum nangklem dun ta. Hini kethom pu ke avelo nelitum ke. Mas hini kethom pinchong lo ke. Alangtum ta puta klem, lapu dharna ta do, mat manghu el nelitum bang si hai. Nelitum ke klemri puta merat atum si aning oilipo mati di. Pudun ta kali putha. Lake lalo. Bang issue thangta pu, pupilo paklem bom bang, bang BJP aphan ta, APHLC na sorsa si paklem ma. Lake alangtum akam. Nani pen sponsor do ma lo. Chinine detlo, lasi bang komane instigate na bang dokok bon, lasi alanglitum slogan ta APHLC pahai nang puta ningje ponpe, lapen J I Kathar sir pahai nang puta ningje ponpe. Lake lalo. Di. Matong padam ne ente sir lo. Chinine detlo ti. Nelitum ke laso aputhak ke Central Committee, nanglitum Bithung asor na charjulongle ente mathatha to. Ana si nelitum Bithung ta vang vang lo, nanglitum he. Ke lahai atum komat aphan si keklem pilo ante. APHLC aphan kalima kalang ma ke rat atum si pangthekdun nangpo. Nelitum non si ante pupe ta lako nelitum jongsi hangjo pute, latum ke kelangdun selep, tuvi inut banghini atum pulo mati di. Neliphan cholom dak ko-an bang nangkether, nangkehap ke laso po ke pudun potang latum a-group he. Latum Angtong atum a-group ta nangther thuma. La nangtum Bithung asor lo nangther ke. Hala Mohon atum lo, dolo dak. Ne hala Facebook pen chot bo. Facebook kalilo. Threatening direct lo ti phone pen nang call si. Direct phone si nang call lo, nang. Te alanglitum non dun ta dunde kente. Dunlo, latum along si dun kan istihar lapu Rongkhang bethe bethe along dun. Dunpo chevangji tingin te hem. Neliphan nangther ko-an nangli lang ma. Nangchu KSA atum nangliphan nangpajok po, tonon jokpo chitin ma puke bang nangputhu. Jo, lason anta latum klemdetlo kente. Arta ave mama netum ta la-an important detlo he. Non ente alanglitum mane lapu sor por yat pu ma sir, mate lapu pador yat pu ma. Non mat pado sinang puja lo non election ahut ke itum thangta pu nangne bang ta kathai ave mati. Mo election jutdet te. Thengphlot na. Non e dui, pen nangli puson ne, monit atum manghudet po mati di. La, la, na alangtum dam seta APHLC parem nang pu rat along ningje kanghai hedi mati. La, la. Kali putha. La, la. APHLC parem nang, J I Kathar chokche, latum ke cheso men ingthan the pu ke alang da pudamlo dagi. La, la. Akachisong a-movement masi APHLC ke lalo mati di. Bikram sir bang ta, pu pen ta mar meeting pini ta bibe pin ma. Bipo lata alang kesodet mat, lasi non helang mati keso pen ta alang ta keme ta. La abang ke. La, la. Kesodet ajoksi non la alangli kenilo. Si gari hai ta vek un-e. Non la alangli Vothatlangso angkang an non la festival jutdet te alangli ekdom continue meeting program bipo. Chok sir, mo nang